program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin, welcome! Sa toya pong programang Bicol Connection, iribanan kita abot ng 11 o'clock in the morning. Welcome, welcome! Sa lado technical, Engineer Abi Toralio. Bueno mga tugang, kaibanan ko mandigdi sa information si Jimmy Guanzon. Yan man si Madam Kayla Ligacion Valdez, ang samuyang magayong-gayo na finance manager. Sa transmitter site, yan naman si Engineer Felix Lagrimas. Yan man si Rodel Cesar, ang sa toya duman na maskuladong PSG. Makakaibanan taman ang sa toya mga karonda sa pagkatud nin mga bareta. Pagkikipagulay sa magiging mga newsmaker. Ang pagpaabot niya mo ni na happy birthday sa gabos na may celebration, may kumpleanyo, ngunyan aldaw, happy birthday. May many more birthdays to come. Ngunyan aldaw na Martes, Abril 20, 2021. Sa mga mag-aragom na maselebrakan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa endo. Siring man po, duman sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Kulang nyan ang nagaparaharanda na dakulan mga bisita, nag-iiriwas man ang iba sa COVID-19. Masakit na ngayong maahwaan.
Pero kung pamilya sa naman, pwedeng mag muya-muya. May kadikit na pagkaon, okay na. May kadikit na inuman, okay na. Ngunyan man pala na death anniversary, sa kuyang sulusulong tugang. Si hermanong Manuel Bong Mendoza Jr. Sana nasa maray na kamugtakan man siya sa ikadawang buhay. Si mga makakagirumdum, garo may handa man duman ki hermanang Michelle sa Naga City. Malata si hermanang Milanie nagpadara na ning sarong lechon, baboy dakol man na putahi kaya niya ako iling-ilingong ko kung makapanaga man ako naglilikay man kaya ako niya ako sa COVID sa Naga City may lugar man na lockdown, may mga dakol man ang kasong dakol man ang COVID cases sa parte kang Naga kaya niya ako nagduduwa-duwa akong magpanaga hermana pero nangadyi naman ako niya ako ibali naman lang ako nindo sa pagpamisa importante mapangadyanan sa iyang kalag namataan man siya ning katuninungan mapatawad kan sa iyang kasalan sa ibabaw kang kinaban asin makaibanan niya man ang satuyang kagurangnan sa kamurawayan. Sabi ni hermanang Milanie kan mga tugang ko to my brother Manuel Bong Mendoza Jr. We always love you in my heart, in my mind. Never forget you. All your memories. 2 years na siyang nagatalikod man sa ibabaw kang kinaban. Oy, maglikay kita sa COVID Taan nagpa-positive sa COVID, dahil mo malamayan, dahil mo mabilaran, dahil mo man na matawan ng marina na lubong. Itataw sa imo kan hospital mga bill. Tapos hospital bill saka ang rekomendasyon tulos na i-quarantine. Ay itulos na itong cremation. Babalik sa imo abuna. Grabe ni yung salot na ini yung nagbutwa digdi sa kinaaban ining COVID na ini. Saka ang virus dang ini. Sige pang ugbon, pangyayari sa balat ng ining grabe po ini yung. No rin daw matatapos ning COVID na ini. Ang problema pati kulang ang nag-aabot na vaccine sa tuya. Kaya dahil nagkakaigwaning mas vaccination pa kita sa nasyon kan Pilipinas. Mga tugang sa bagyong Bising, igwa po digding update si Govmix Villaferte. Na gusto kong ipadangog sa Indo. Mga tugang, si Gov sa pag-update, magayon ang barita niya zero casualty ang probinsya ng Camarines Sur. Dangan ang magmang barita mayong nalamos, mayong managadan, mayong nadatugan ng mga nagrasay na daga, maaman na binang mga lugar, arog kan mga nakaaging panahon na sa buhi, gulpi ang nagadan dyan. Sa ibang lugar may nalamos. Pero ngunyan, ining bagyong Bising, dawa makusog ang uran, medyo nagtataga rapadong duros, pero ligtas po ang mga taga Camarines Sur. 100% ginigibo po ang gabos na paagi.
ni Gov. Mix Villaferte kan na probinsya ng Camarines Sur para sa tuya pong karahayan as in pangangaipuhan. Dangan na i-evacuar man tulos ito pong mga residente na nakaregister sa mga kababa na lugar, sa mga landslide prone areas sa Camarines Sur, as in ito mga bigbabahang mga lugar. Tulos man na nailipat, na i-evacuar sa mga evacuation center. May tabang man na pagkakan na sa tuya pong Kapitolyo Provincial sa Sainda. And at least mayong grabing damage na pigdaraan na bagyong bising digdi po sa Laucan Probinsya ng Camarines Sur. Ipapadagong ko po saka at the same time sa pag-update kan sa tuyang gobernador, negative po siya sa swab test giraray regular siya nagpapa-swab test at oral daw man po siyang dudulok sa mga tao, nakikiulay ang mga tao sa iya, nakikiulay man po siya, at least safety permi. Kaya keep safe and stay healthy always, Governor Migs Villaferte. Uya po siya. Pero pag nasa kapulunok-lunok ka lang po. Ito po. Ayan. Thank you, ate. Nagdudulog pa Parte lang po ang ng dulog ating lang. regular Kinukuha ng surveillance swab para test. sa safety ng lahat ng ating nakakausap at lahat ng napupuntahan itong swab test. Update na rin po sa Typhoon Bising. Ang magandang balita ay zero casualty po tayo ngayon sa probinsya ng Camarines Sur. Although napakalakas buong gabi hanggang kanina umaga ng pagbuhos ng ulan, ay sa ngayon, basado po sa mga initial report, ay wala pong flooded barangay sa buong probinsya ng Camarines Sur. Lahat po ng ating major thoroughfares, lahat po ng ating mga kalsada, passable. May konting problema lang po sa Presentasyon, Lagunoy Road, specifically in Barangay Adjangao, na meron pong landslide. Ngayon is passable na one way. So tuloy-tuloy po ang patrabaho, tuloy-tuloy po ang road clearing doon. Yan ang good news. Ang konting problema, sa ngayon, we have 19 municipalities na nakaka-experience ng brownout. Meron po tayong 3 banwaan na may problema sa tubig. Inaayos po natin yan. We are coordinating with agencies and other departments. So, we will keep you updated. Isa pa po lang dapat i-update ko sa inyo yung naging issue kahapon sa bayan po ng Bato, kung saan ang probinsya ng Albay hindi pinapasok ang mga truck na pabiyahe po pa Visayas at pa Mindanao. So, naipon po sila sa bayan ng Bato. If I'm not mistaken, lalampas po ng halos 200 na trucks ang nakapila doon, hindi pinapapasok sa Albay. Ang ginawa naman namin ni Mayor Bernaldez ay isa-isa pong sinwab test ang mga drivers at mga painante, mga pasahero ng mga truck. At nadakop niyo po, 2 positive as of today. So, agad-agaran po tayong sumulat sa OCD na kung pwede, bumalik muna sa point of origin ang mga na-stranded na biyahero, stranded na truck sa bayan po ng Bato, dahil yun nga, hindi pinapasok sa Albay, papunta po dapat sa Visayas and Mindanao. So stay put po tayo, stay safe, mag-ingat, pirming maging alisto. Ang sa inyong lingkod, Governor Migs Villaferte po, na 100% gigibuhon ng gabos para po sa Indo Gabos. Mga tugang, yan po Negative. Thank you, Lord. Thank you, Kamsur. si Governor Migs Villaferte na maugman sa iyang bareta, not zero casualty kita kan bagyong bising, ikadua na mamundong ikaduang maugmang bareta, negative po siya sa COVID. Pantulo, medyo ang problema, may mga lugar na uda pa ki-supply ng kuryente. Magindig di po nga isa to. May mga nagkapirang lugar na uda pa ki-supply ka kuryente. Kaya kung na mapupwede man,
asikasuhon man kan maniamento kan Kasureko 3 ang mga lugar na uda pa ki supply ng kuryente sa di area coverage kan Kasureko 3. Ang problema ta po kaya garo palibasa nagsursukamang man sa pinansyal na kamugtakan ang kooperatiba din elektrisidad sa Rinconada. Dahil sa mga nakaaging mga taon, intirong naglakma, nagsubasob dahil sa kadakol na utang. Dahil nga ni ki Engineer Wilfredo Boxit, saro sa eksperto sa ngaranin na pagmanihar kan sarong electric cooperative, medyo nakabangon po kita. Magin sa utang, sa mga supplier ta, luway-luway nang nakakabayad. Kaya ang pakiulay kan mga member consumers kay Engineer Wilfredo Boxit saka sa Junta Direktiba kan Kasureko 3, itong mga transformer na dit sa ng uran-uran palid-palid ng duros kung may kalamidad nagkakararaot na hasta sa dahil nagkakasuroplayan ang ibang mga member consumer ni na kuryente. Ano daw kung baga sa nakakabango naman po sa pinansyal na kamugtakan ng kooperatiba? Ano daw kung baraguhin naman daw tabi nindo ang mga transformer na medyo na gurang ng maray sa kumbaga sa nagiging dilapidated na or sa kahaluyan baka bako ng quality ang ibang transformer, as in ibang linya. Bako lang mga poste, kan kuryente, an arayoson, kundi mahagin ang mga transformer na medyo maluya na ang itinataong serbisyo. Ta kung medyo sa kahaluyan, nagiging naman, low quality na. Okay, dapat yan ang ingawahon kan na maniamento. Nangarig de magpara wara-wara po ang supply nin kuryente nindo. Total mga member consumers man religiously nagbabayad. Kadaklan nagpapartisipar, nagko-kooperar. Dawa nga ni may mga policy kamong bago na pinag-i-implementar, as in pinag-i-impunir sa mga member consumers man maginibo. Pag kagustuhan na nindo nasusunod, dawa anong agrangay kan mga member consumers pag ginusto kan management ni Boxit, iyo ang nasusunod. May mga penalty pag dahil ka makabayad on time. May mga apira kan penalty, may interest pa na pinagbabayaran. Apira kayan kung ano-anong pigpapatong sa mga electric bill, bulan-bulan. Kung ano ang gusto baga po nindo, iyo man ang nasusunod. Ano daw kung masunod man ang kagustuhan kan mga member consumers, na may mga lugar na diit sa ng hangin, nawawara na ang supply, ni na kuryente, transformer ang problema. Ano kung riribaya naman tabi, baraguhin naman nindo ng bagong transformer. Ibatang mga medyo kumbaga sa mga sasuanoy ng gamit. May upgrade na naman po ang sa tuyang ma-upgrade na naman ang sa tuyang mga linya. Kabali na ang transformer. Pati ang mga KBA na pinagkukuhanan po ni na kuryente. Ang transmission, mapakaray ang mga linya. Sakaan garo na mga octopus na mga wire maayos. Dangan ang problema pa dyan itong mga sanganing kahoy na pag na sipak kan duros kan bagyo, masablay sa dapat magkaigwa ka mo ng continuous clearing operations kan mga sanganing kahoy upuning kahoy na nakakapirwisyo, nagiging kausapa sa pagkakaigwa po nin dakulang mortality rate
may mga systems sa loss na imbis na pahuruson, maghuros, dahil sa roin isa nagiging kausa, mga sanganing kahoy na nagsasarablay sa kable nin kuryente. Ano daw kung kasi ang mga tao, ang mga member consumers, tubod-tubod sa naman. Pag nagsabing 20 pesos, ang penalty, 3% interest. Sige, sa naman na sige, taurang biling mayong supply ng kuryente. 1 month sige. Lalo na ang mga saradit na mga member consumers, maman maginibo. Saka ang mga policy dapat ubos kung ubos, gabos kung gabos, panamiton ka na mga policy nindo. Minsan, nigwang mga member consumers na nagsusunod kan 1 month putol policy. Dahil ka makabayad sa rong bulan, put-putan sa imong supply ng kuryente. Itong ibang darakulang mga member consumers, napapakiulayan anak management. So, bakong nagiging unfair? Dapat, kung one bill putol policy, gabos na member consumers, panamiton kan siring. Kaya lang, ang iba po, na mga LGU na unbayad cheque, pigpa-process pa man, medyo naarabala, kaya okay lang. Okay lang yan. Pero sa iba, dapat gabos kung gabos, ubos kung ubos, makanamit ka na sa endo pong mga policy. Bakong iya po. Ayan sa naman ng pakiulay ta. Lalo na dyan sa may party ka na pabukid na barangay, may mga porsyon dyan na may kuryente, may mga porsyon na mayong supply ng kuryente, patulong aldaw na ngunyan. Poon dyan sa may party ka na pa San Agustin na pa Perpetual Health pataas na inaabot ka na sa endo pong serbisyo nin kuryente. Kaya ito po baga kan magbungkaras asin maging matunog ang pangaran na Bicol Light and Power Corporation, kadakol na mga darakulang negosyante sa Rinconada, urugmahon. Uy, salamat nga yata magkakaigwa na kita ng healthy competition sa serbisyo nin kuryente sa Rinconada. Itong mga dain ako kontento sa serbisyo kan kasuray ko tri, marilipat ang plano. Ang kadaklang pating gustong lumipat, so darakulaon na mga member consumer sa Rinconada, lalo itong may mga negosyo, taan kondisyon kan Bicol Lights and Power Corporation, no brown out. No, makamakon mo yan. Saan ka? Sa nagpaparabro brown out, nagpaparapuro palsok na supply ng kuryente o duman sa permanenteng may supply ng kuryente. Diyan pa sana sa kondisyonis na yan, ay talagang abukan mga negosyanteng malapaan sa indang mga frozen foods, lalo na itong mga nagagamit ng mga freezer, nagagamit ng air condition, nagagamit ng mga electric supply sa sendang mga ekipahes. Ang gusto nila, perming na dire-diretso ang supply ni na kuryente. Kaya lang, ano daw nangyari ka na Bicol Lights and Power Corporation, tagaro dahil na baga nagpustro. Gulpin ako ta na kato may gusto. Inot na inot, magkakaigwanin na competition. Maray baga itong may pinagpipilian, pandawa, magiging konsumo sa kuryente, may pagpipilian ka. Kung barato ang kasuray ko, di pwede ka mag-retain, mag-steady ka dyan. Barato nga digdi, maray man nga ang serbisyo. Kung magiging maray talaga, mayang paboro brown out. Although inaagyan kita ng kalamidad, pero dapat pag maray na ang panahon, malibot ini kan general manager kan kasuray ko ni Engineer Wilfredo Boxit, kaya banan sa iyang mga mahihigos, magigiting, matitibay na mga linemen, para ituklo niya, dito pala walang kuryente. Ay tingnan nyo nga, i-analysar nyo kung aling transformer dito o linyan may problema, ayusin natin kaagad para matuwa naman ang ating mga member consumers, kasi pag naniningil tayo, marami tayong kondisyon at gusto natin bayaran kaagad tayo. Mabilis tayong maningil, dapat maganda rin ang ating serbisyo. Di ba, Engineer Wilfredo Boxit, sir?
Di ba dapat ganon? Tanga, rig mahiling mo aktual kung ano ang mga dapat ribayan ng mga transformer as in ang pwede pa man na ma-repair. Sa kamahiling mo man kung gurano ka sakripisyo ang mga linemen ta na naiinitan, nauuranan. Kaya kung nag-aasinso na ang paninintabo kan kasureko tree management, dagdagan man ang sweldo kan mga linemen. Pati na kan mga empleyado. Saro ini sa basic services na kaipuan ka na mga tao na kuryente. Duman po sa bagyong bising update ni Gov. Mix Villaferte, ini nga mga na-stranded pa lang dyan na mga truck, pigagad dyan na sa natabang ka na ibang ahensya kang gobyerno na maibalik na sa mga pinaghalian ninda. May nag-positive pati. May na-discovery sa ginibong rapid RP as swab test RT-PCR, may nag-positive na driver, may mga nakasalamuha, magkakaigwa pa ning pagsusog katong mga nakasalamuha kay ni. Kaya maray na igwa po kita kay ning ginigibong swab test sa mga driver kan na truck, mga taong naglalaog sa probinsya kang Camarines Sur, kaya duwang designated na border checkpoint ang pinag-designar ni Gov. Mix Villaferte, Del Gallego checkpoint sa kaining Banwaang kan Bato, Camarines Sur. Na dyan so iba nagdaralagan, taday man pwedeng dahi man pati palang tinugutan kan probinsya kan Albay na makapasiring sinda sa parte kan Sorsogon asin na Albay. Kaya magbalik na lang, pabalik kung saan man sinda haraling mga lugar sa Metro Manila. Dangan itong mga malaog sa tuya po sa Camarines Sur sa bagong policy. Sabi ni Gov, dapat igwa ka mong medical certificate. Pero dapat bakong fake. Takon fake ang biribit-bit nindong mga medical certificate na mga biyahero, kabalin ang mga tsuper, ninarin man ang mga bihikulo, nahali sa luwas kan Bicol Region, partikularmente sa Metro Manila, kamuhali, o sa pang lugar, na malaog ka mo sa probinsya kang Camarines Sur, maagi sa Del Gallego, dapat may birbit-bit ka mong medical certificate. Pero dapat bakong fake. Taoras na madiscovery kan sa tuyang mga alisto, mga bright, mauurag mag silag kan na mga medical certificate na mga membros kan PNP, malilintikan po kamo, makakasuhan kamo, kaya dahil na magprobar na magbitbit nin mga faking medical certificate. Dapat itong totoo, original copy, asin mayong burutigan na sistema kan pagpresentar kan sa itong mga requirements para makalaog sa probinsya kang Camarines Sur, o dangan i-swab test pa kamo. Kung negative, tranquilo kamo. Pero kung nag-positive kamo, asymptomatic kamo, laog kamo sa quarantine facility. Medyo mapagal lang po sa parte kan probinsya kang Camarines Sur, medyo magastos, pero mayo kitang maiginimot. Gusto ni Gov, ligtas permi ang mga taga Camarines Sur, asin mga Bicolano. Dangan 100% gabos ginigibo niya ang mga remedyo, solusyon para kita po ligtas, bako lang sa COVID, magin sa bagyo. Perming inaasikaso. Ana sa tuya pong kaligtasan, asin pangangaipo. Kaya ining barita na may mga mapropurbar dahil na po sa kahinagad niya ni Gov. Mix Villaferte sa opisina ni President Rodrigo Duterte, na kansilaron muna ang mga flights from Manila to Pili Airport or Naga Airport, na kansilaron mo na ta nagdadakol nga ni po na didiscovering nagpa-positive na mga biyahero ta na
Yan, ang ginigibong rapid test man dyan sa mga pasahero, antigen testing sa mga pasahero, nakasakay sa aeroplano, may mga nag-positive man. Kaya kung pwede, kansilado na muna ang flights Manila to Pili Airport or Naga Airport. Ini kayong Pili Airport, mas bistado sa Naga Airport. Pero ang location niya talaga is Pili, Banwaan kan Pili. Ang location kayan. Dapat babago na yan. Ibo na gayud Pili Airport talaga. Bako ng Naga Airport, ang Naga baga, suway man na lugar, nagiramdumang kalugod si Vice President Leni Robredo, taga-Naga, na pigpaparabot surnuma na Nonoy Andaya, sinibapang mga nasa lado kan opposition sa Camarines Sur na imbis nga ika Vice President lumaban sa pagka-presidente, tadaw ka nga nga sa survey ni Isko Moreno, ana alkalde sa Manila, magkandidato ka na lang yung gobernador. Magparehistro ka na. Kaya, ribong naan mga taga-Naga, kung ano nga si Leni Robredo, botanti pa si Vice President sa Naga, may mga nagluluwas ng barita, nagparehistro nga sa Kanakma, nagparehistro na naman yung sa Magaraw. Ano na ba talaga nga? Kaya, alaton po nindo, na si Vice President mismo magtaram, takan sinabi baga ka ini, kanunoy, Andaya, na yung manang agit-agitan, na pagparatutulak si Vice President na maglaban sa mga Villaferte. Ta siguro namati na ni Nonoy Andaya na dahil niya talaga kayang daugon sa laban ang mga Villaferte. Dawa nga ni sinasabi ninda na ang makakalaban ninda ang tugang ni Gobmigs na si Provincial Administrator Luigi Villaferte na garupig papara underestimate na naman na Nonoy na kaya niyang daugon. Siya bagada interim candidate for governor kan sa indang partido sa lado kan oposisyon. Sa kata nakamati na siya ng kadaugan asin gastos kan nakaaging eleksyon kan pasok kamangon siya sa laban sa ni Gobmix Villaferte. Lalong-lalong nadigdi sa Rinconada ang mga taga Rinconada padangat si Gobmix Villaferte, tinaning magayon na resulta ni buto ka nakaaging eleksyon. Ang paguna ni Nonoy, magana na siya, tama kung mong first to fourth district, maurag-urag ang resulta ng nakuha niya. Pagawat sa Rinconada. Tigmaok ang buto, daog siya ni Gobmix Villaferte. Kaya siguro nakamati ng gastos, nakamati ng kadaugan, kaya ika na nga Vice President maglaban ng gobernador sa Camarines Sur. Kundi ang paliwanag kan mga nainot na aldaw ni Vice President Leni Robredo, dahil niya mampigali ang opsyon na open pa manggiraray siya for national election and inopen niya man ang sadiri niya for local election. Pero ang kadaklan na mga may dunong na mga supporter ni Leni Robredo, magkandidato ka na lang ngayong presidente, madam. Sarong tumbling na sana ngaya, presidente ka na, sa kamayo pa, sa historia ka nasyon Pilipinas, na nailihir na presidente ka nasyon na gikan digdi sa Bicol Region. Baad ngaya, ika lang ang maswerte na mailihir na pinakahalangkaw na o opisyal kan sa tuyang nasyon na Bicolana. Kaya sige man mulat-mulat dan mata ni Vice President, nagkaroon ngayon may punto man yung mga nag-aalok sa iya. O kundi simpre pag-uurlayan pa man ninda yan. Pero ang mga butsurno kay Vice President kan na mga nasa oposisyon, ay maurag nga ang laban mo pag ika magkandidato nga gobernador, ngunyan, ano man ang ibibiribiklad, ano man ang pwedeng ibuklad na mga naitabang sa Camarines Sur ni Vice President Leni Robredo, ang focus kan sa iyang atensyon, bako lang sa Bicol Region, kundi sa enterong nasyon kan Pilipinas. O tumukdo, ano man lamang ang naitang ayuda
sa gabos na mga taga Camarines Sur, lalo na sa mga nagtitios ni Vice President Leni Robredo, para anduyugan siya. Ano man ang mga proyekto niyang naitabang sa 5 distrito kan probinsya ng Camarines Sur, tangarig siyang anduyugan. Pero kung an mga Villaferte po anahapotunta, asin nahihiling ta, asin namamasdan ta, sobra-sobrang pagmakulog, pagtabang ang ginigibo sa mga taga Camarines Sur. Kaya masakit po niya kung makumbinsi ang mga taga Camarines Sur na mabutsurno kan mga oposisyon. Ninulitan mga Villaferte kadakol talagang naitatabang. Iyan ang berdaderong katotohanan. Sa mga pangangaipo, saka sa mga kaipuhan, yaon pirmisinta sa paganduyog. Kadakol na programa. May programa sa mga manlaylay na sektor sa probinsya. Yaon ang Kapuerte Medical Program. May diagnostic ban para sa mga tios na mga namamanuan na naghihilang na mayong kayang pambayad sa X-ray, ECG, sa pag-examine kan dugo para maraman kung normal or high ang creatinine, cholesterol, asin po ang uric acid. O dakulaon bagang bagay na tabang. May mga bulong pa, may vitamins, may bulong sa kalintura. Iyan mga bagay na yan, tabang sa mga saradit yan. Bago sana sa mga kasaraditan, maging sa medyo may kaya, nag-aabil po o kayan, tadakulang bagay na makatipid na. O, si mga doktor pa, igwa. Kung mabayad ka ng consultation fee, may 400, may 500, may 600. Dakulaon po bagang tabang ini kan Camarines Sur, kan mga Villaferte. Ang magagayo ng mga express sa ining tinampo. Ining Pasakaw Balatan Pasakaw Road, ining pasiring sa partikan ining magayunon na tinampo. Oh. Na highway na makakatipid ka ng almost 2 to 3 hours from Camarines Sur to Manila pag nagbiyahe ka. Project pa yan na GovMix and Kong El Rey. May provincial government hospital kita sa Banasi na nagagamit na isolation facility sa panahon na ini. As in target na magkaigwa po ni dekalidad, maray na klaseng CT scan para ang mga taga-Rinconada dahil na magparaduman pa sa Naga para magpa-CT scan. As in maging sarong maray na hospital sa laog kan na probinsya ng Camarines Sur. Nagayong-gayo ng hospital, garuman sa BMC. Na ang mga traumatic sa accident, iyo ang pwedeng maging eksperto sa ngaran ng medisina kaya ni pong pagbulong sa mga pasyente kaya ng hospital na ini para ma-decongest naman ang mga hospital. Kung may ekspertong hospital sa kidney, sa puso, o kitaman sa Banasi, Bula, magiging expert man ang hospital na ini kana gobyerno probinsyal para sa mga traumatic accident sa mga tinampo. Diyan pa sana sa mga programang infrastruktura, edukasyon, sa mga scholarship program, sa mga medical na programa, pwedeng igalyita na talagang nagpapamati asin nagtatao asin namamatian ng tabang. Ngunyan, ini man gustong mag-aragaw sa puder sa pag nagiginibuhan kan na administrasyon kan mga Villaferte. Palibasa yaon sa oposisyon daw anong gibuhon mo, pirming sala asin mayong pag-umaw na pwede kang mamatian. Dahil ka ma-appreciate tan sa indang sadiri sa roman nga ning questionable kung ano man ang pwede nindong igaragalyitang tabang, lalo na sinunoy na andaya. Ano man ang naitabang mo, itukdo mo man, tangarig maaramang kan mga taga-Rinconada. Kunigwa kang naitabang po sa samo, sa Rinconada, asin sa probinsya ng Camarines Sur.
Tayan nga ning distrito mo, haloy-haloy na bagayan na problema ang Andaya Highway. Sagod sa ngunyan, kadakol na aksidente. Dahil maintindihan kung ano klaseng proyekto ang nai-implementar dyan nindo. Tapirmina sa nang na-aksidente as hindi matapos ang pagpatrabaho. Palibasa dahil pigla ganan ng mga kabilyaan na pagpatinampo mo dyan. Bagong arog sa ibang bansa, ang mga tinampo sa highway, may mga kabilya, kaya haloy-haloy magkararaot ang mga tinampo sa ibang bansa. O dyan sa mga Andaya Highway iyan, kung nala ganyan mga kabilya, kuta na maurag, di kalidad, di kuta na mayang problema asin napakaray. Bakong dit na oran, naglulubak-lubak na naman. Bungkal na naman, reblocking na naman, gastos na naman kan sa tuya pong gobyerno. O, anong magayon man na project mo dyan? At istara mo, tangarig maaraman ta. Kung sa mga accomplishment and performance, kung maka 1/8 ka man lamang or 1/4 sa probinsya kang Camarines Sur, nasa ropa ang karakter kaya ni medyo makatakot. Malata itong mga nakaaging eleksyon baga bago pa itong inot na nakaaging eleksyon, may ginuulok ni yung si Isyo sa Kapitolyo. Itong pigbantaan pa, kaya matakot ang araw kaning ugali. Igwang sarong broadcaster na nahiling duman na nag-attend man sa birthday niya, pigparatabuga da kayo ni. Ta kibilya perti ka ba ngayon? Gaano ka ngayon digdi? Para anggutan. Ito man pating broadcaster na to, pinapreso ka na agong. Kung ngarang ganit taga-Roman ini yung broadcaster na ini yung dahil mahal kan agom niya, ta piga reklamo, pinapreso. Ta pag nabuburat da, nambabanog ni nga agom, may sinuntok na aki nin sa Roman na ilidong konsyel gayud dyan sa endama na banwaan. Kaya ano man kaya ang katuntuan man niya ako kang broadcaster na yun, yaon man duman, kaya napagparatabuga lugod siya. Kundi siguro, makikikakan man or makikiinom. Sa katamaraot ang ugali ni Nuno, tapig para muda da, pagparatabuga. Ay inda. Kaya medyo na isasabita lang po ang politika ta nagiramdaman ko ka itong Bicol Light and Power Corporation ako ta na ag-arog kaning sige man na wara-wara kan supply kan Kasuray ko 3 nagigiramdaman kan mga taga Rinconada itong Bicol Lights and Power Corporation na gustong darahon sa Rinconada ni Gob Mix Villaferte niya ako salamat. Nagmamakulog sa tuyang dating gobernador as in second district congressman Il Villaferte sa mga taga Rinconada nahihirak manggayad kayo itong mga nakaaging panahon baga na halos naglalakma ang kamurugtakan pinansyal kan Kasuray ko 3 naharos gabi ang mga pigasikaso mabayaran na utang duman sa mga supplier. Kundi maurag man ining si Engineer Wilfredo Boxit, may pagka-eksperto man sa pagmanihar ka nagsusubasub na financial status kan sarong electric cooperative. Luhay-luhay niyang napabangon, kaya saludo man ako kan Maray man pala niya ako talaga ining si Engineer Boxit. Kaya dadagdagan tanaan pag-umaw sa iya sa kapag-request na itong nagrarahay naman sana, nakakabangon na itong mga maluluya naman asin na madali nang diferensyang mga transformer, baguan ta na po Engineer Wilfredo Boxit para maurag mayo ng putol-putol na supply ng kuryente. Sa itong mga linya, mabaguan, itong mga octopus na linya ng kuryente, pakarayo ng marayan nindo, Dangan itong mga, talaga kayaan na pustikan Kasuray ko 3, ina-allowed nindo yan na dawa mga kablikan na telepono
Kable kan mga cable, pwede magamit dyan sa endo or suluho na sana kan na linya kan mga kan kasuray ko an sa endo man na poste, magkanya-kanyang poste, na mga kumpanya ng telepono, maglagman sindang saliri nindang poste. Bako magpara pakikabit sa poste nindo, ta nagkapara karalay-kalay, garo ng mga octopus. Dangan ang mga linya, mga company ng telepono, company ng mga cable, dapat magsara diri man sindang poste. Tanagraot na bagay na pag nagririgay pati, lalo itong mga kahoy na poste, pag nagbabari, inay ko. Sobrang gabat, kan poste, por medyo kan may transformer na, gulpi pang nakisabit na mga linya ning kable, nin iba-ibang company. Kaya pang ano na niya ako ni, may nagmumotor nga ni, nakasabit naman sa naglalayalay na kable, bitay, pagbagsak, nakapakol kahit supayo, nabungaw. Dahil garo na mga octopus, dapat ayusun yan mga linyang iyan. Sa kaya mga posting naka-orosli, sa mga widening, dapat gabos na urulbuto na nindubo yan. Tangarig buwilo na mga motorista sa paggamit nila mga tilampo, tanagkaigwa pa kitang widening. Bueno, partner, ano yan? Dangan ining digdi po sa Rinconada area. Sa totoo lang, si dating Congressman Sal Portono, nagtaram na, haloy na, magin si Representative Josal Portono, nagtaram na amang kansarong si Mana. Talagang, kasi gwapang mga namamanwaan sa Rinconada na pigpaparaturulod paninda, maglaban ka ngaya kung Sal. Maglaban ka manggiraray ngaya Congresswoman Josal. Siguro nauuyam naman ang mag-agom, tapig papara burutsurno pamangkan iba. Tinuldo ka na ninda. Kami ngayang mag-agom, nagtataram ng prangka sa endo. Kami ngayang mag-agom, pagal naman, tagurang naman baga ngaya kami. Pirang taon naman ngaya si Sal, sabi ni Congresswoman, nagserbi sa endo. Sa probinsya, sa Rinconada, como representative kang panahon sa Congress. May edad naman nga kami. Pagal naman nga kami. Advice nga kan doktor, magpahingalo naman sa politika para magkaigwanin na stress-free. Mag-enjoy naman kan mga panahon na gusto nindang enjoy naman. Na dahil naman sinda ma-stress na maray sa mga pag-asikaso kan mga pangangaipo kana mga butante, asin mga supporters. Tapos nagkakampanya baga ngayon, mapagal. Magpara house to house. Magpara face to face. May pandemic pati ngayon. Lalo lang si Teacher Joe, at least COVID-free na. Tapos siya tinamaan man baga siya ng COVID. Haros sa perang bulan na sakripisyadong magparahay sa BMC. Nagtaramnan mag-agom. Kana miriti nga ni dyan sa kang ginibunganing teripon dyan, press con sa Sarong Hotel sa Iriga, tinaram na ni Congressman Sal Portono. Kana graduation man ka itong mga scholar ni Congresswoman Josal sa Rinconada, ginibo man si graduation dyan sa Nabua, nagtaram pa kayan si Congresswoman na talagang pahingalo na sinda sa politika. Kaya gusto tang linawon duman sa mga nagpapara burutsurno pa, saka nagpapara tutulak pa kay Congresswoman na mag-re-elect, nagtutuldang pa kay former Congressman Sal Portonong maglaban Congressman, dahil na po kamo magpara burutsurno, ta nagtaram naan mag-agom. Dahil na sinda, pahingalo na sinda sa politika. Ta inot, may edad na. Advice pati kan doktor ni Kong Sal na pinsan niya, dapat pahingalo na, stress-free na siya, ta mahilang siya sa puso. Kaya siya, sinabi niya na sa indang pinag-endorse sa Indo, na masunod na pambato kan sa indang partido politikal sa kargong congressman sa Rinconada, si last termer governor Mix Villaferte. Kung ano ang tabang na itinaong ngayon nindo sa mong mag-agom,
iyo man girare ngaya asin kung pwede sobrahan pa ang tabang na itaw nindo kig Mix Villaferte tapag siya na ngaya ang congressman ta sa Rinconada ang mga accomplishment ko ngaya ang mga naginibuang kong proyekto baad ngaya malampasan pa dahil hubin saka matalino masigasig maghanap ni na mga proyektong pwedeng ika-asinso lalo kan ikalimang distrito. Si mga daay ko ngayon nahaman, daay ko nagibo kan kami nagsisirbing representante nindo sa Rinconada sa House of Representative si Gob Mix ngaya pigihiling ko iyo an magibo. Kaya iyo ngaya an udok sa buot niya mong pinag-i-endorsar sa Indo na iyo na an magiging next congressman ta sa di Rinconada area. Asin maluwag man pong inako ni Gob Migs. Kaya nga ni po, nagpaharong na siya digdi sa Partikan Barangay San Agustin, Iriga City para kwalipikado talaga siya na magkandidato sa di Rinconada como congressman. Sa masunod na 2022 eleksyon. Malinaw na po na tapuson ta na ang pagparahapot asin pagparataram na malaban ang Portuno sa pagka-congressman. Dahil na po. Pahingalo na alagad. Dahil inako maluwag sa puso kan mga Villaferte ang pinag-opreser sa inda. Ni kan magagom na Portunong iyo na ang kandidato next election si Mig sa kargong congressman sa Rinconada. Sabi man po ni Congressman El Villaferte, parehas hindi nagpasalamat sa magagom. Dahil si Mix Villaferte ngaya tiniwalaan nyo Sal and Ma'am Jo na maging next congressman dito sa Rinconada area. Maraming salamat. Pero ngaya Sal, ang request namin sa iyo ay maging campaign manager ka na ni Migs dito sa Rinconada. Once imbagbagan ni Kong Sal, maluwag din sa aking puso na tinatanggap ko ang pagiging campaign manager ni next congressman Migs Villaferte sa di Rinconada area. O sabi na naman kan iba, dahil ngayon makandidato si Kong Sal, tapos sinako ngayon pagiging campaign manager, di mapagalmang giraray ngayon. Kadakol bagang paagi. Yaon lang siya dyan sa San Roque, sa district office niya ni Kong Sal. Kung mo campaign manager, si mga may kepuhan, isang text lang kay Kong Sal. Dahil naman kepuhan magparalakaw pa si Kong Sal. Kamu nang makukusog, kamuan magdulo kay Kong Sal, isang text lang. Ay kasi campaign manager nga eh. Dawa baga kaidto pa, isang text lang nindo kay Kong Sal, tulos na na-reply. May ina sa district office. O kung dahil man, pag nag-text ka mo, Bosing, Kong Sal, where you? Punta dyan. May na, sa di inapatan. Kung mayo siya inapatan sa district office, sa San Roque, uy, ano na tayo? Taan iba kaya, pag-iisip na naman, dahil man pala niya mga kandidato na. Ninako ngayon pagiging campaign manager, di mapagal manggirara ngayon, may stress, mapapagal. Kadakol paagi. Magayon nun baga ng opisina ni Kong Sal sa district office niya sa San Roque. Lang gayon ka, ports niya siton baloy niya, ako na pating bagong resort si Kong Sal. O pwede ka mo dyan sa bagong resort niya, habang may tuyo ka mo, magdarana ng pang-swimming na bado, karakararigos na kamo sa bagong resort na bukasan dyan ni Congressman Sal Portuno asing kan sa iyang pamilya. Ano? Aber daw, may nailing akong itong pangarang ka ito, nalingawan ko lang. Kung si pangarang ka itong bagong resort dyan. Ang importante po baga, dahil man maparapagal si Kong Sal, matukaw lang. Isang text lang nindo, di madali bagang urula eh. Kaya din nindo pagtawanan ng Malaysia, na garubag ngaya araw ka ni araw, dahil po, normal
tamay utang na buot man ang Portuno sa Villapuerte, kan siya man para kandidato baga. Nag-board member at naging general manager, chairman of the board, kan Suray Kudos kan panahon. Naging board member sa Rinconada. Mga tabang man yang kaito. Hanggang sa ngunya, nagtarabangan sinda. O kaya, ang tiwala, 90% yaon sa Villafuerte. O kaya siyempre, dawa po, sabi na, nagprangka ng dahil na si Sal Portono sa kasi Teacher Joe Portono makandidato. Yaon man po ngayon sa muyang sulusulong aking lalaki. Tabangan manindo ta. Malaog man sa batalya ng politika, for board member po si Sal Portono Jr. Kung kampanahon tinabangan nindo sinda, vice versa, pag nag-aagad man nga ka mo ning tabang, tinatabangan man, mayong opposition, mayong kalyadong, dahil tabangan kan mag-agom na Portono. Kaya siyempre, kung sinda naman ang ngaypuhan ng tabang, kansendong tabang, ano man ta ikait nindo, ano man ta ipagkait nindo, ano man ta dain nindo itawan, bukal sa puso nindong pagtabang, di ba? Arog sa naman po ba kita kaya? Inipalan, nailing ko sa pigpost ni Pading Don. Congratulations sa 11th Earth Farm and Resort palan. Ang pangaran pa lang kain 11th Earth Farm and Resort located at Barangay Inapatan, Nabo, Camarines Sur. The very first farm resort in Rinconada, having a very unique and elegant ambience for environmental lovers with some those menu available in the restaurant. Wow! May resort pala na inini kong Sal, igwapang restaurant with very kind and hospitable staff that will assist you once you visit this lovable place for children recreation, function hall, and family bonding. Soon to open its full operation. Just make your reservation on their official website. Guests will surely enjoy the stay. Blessings and ribbon cutting was officiated by Most Reverend Archbishop of Cáceres, Bishop Rolando Tria Tiruna, OPDD, together with other guests, Mayor Persimbulan of Nabua, Vice Mayor Marisa Hau, Mayor Migay Ibasco, and San Nonoy Ibasco, Vice Mayor, incoming Vice Mayor of Bula, Camarines Sur. Ay yaon man pala si ang matandim sa sunod na eleksyon dyan sa Bula, si incumbent Mayor Migay Ibasco for Mayor, giraray, re-elect. And dan sa iyang magiging running mate, dan sa iya ng aki, guwapitong maskulado, saka mayamanon pala ni kontraktor sa Manila, si Manuel Nonoy Ibasco Jr. Sinyaon man si Vice Mayor Rex Oliva Caniriga and Vice Mayor Joprid Balagot Obuwi. Special guest palaan si Congressman El Revillaferte of 2nd District kan Camarines Sur sa okasyon kan sarong Aldao, dyan po sa Inapatan. Kataid lang ini kan harong mismo sa laog kang compound sa Inapatan. Sa diri ining 11th Earth Farm resort na ini kan pamilya ninda Congresswoman Josal and Sal Portono Senior. Ayan, magayon talaga magdayo digdi mahaga daw kong discount ki kung Sal. Magayon. Puerte ang bio. Saka day ka magagutom, ta may restaurant pa palansinda dyan. May pang-aking swimming pool, may pang-adult na swimming pool. Malinig ang lugar. Ay, yun dyan na kita pwede magdayo-dayo pa lang sa Inapatan. May harani ng magayon na binuksan na resort. Bino mga tugang, digdi sa district, sa Rinconada,
May mga nagpapararalataw-lataw man na pangaran na garo baka puro pati ngaran ng babae ang gustong lumaban kay Gobmix Villaferte. Daa. Igwada ang Lady Mayor na gustong pagparabubot sa noon mang kanibang lumaban nga kay Gobmix sa pagka-congressman. Dahil madama kataram-taram ng iyo. Uda sige man dang hurup-hurup pa. Kung na maaari-elect mayor or makandidatong congress woman. Igwa man dang sarong lady legislator na bigpaparabot sur nung magkandidatong congressman ay congresswoman sa ring kunada. Sige man dang piling-piling karong nga alanganin. Igwa man dang lady lawyer na bigpaparabot sur nung labanan mo nga si Gobmix. Labanan mo nga ya. Dahil na makadesisyon man ta, daman nga ni ngayang naglalataw pang, man nga maayaw dang kampin pan nga ka na ko. Ang mga, ano kaya po, naglalawag sa politika, dapat preparado sa sintabo. Kaya, iyan, na-realize naman yung kaniba, kung maayaw man sa ng sintabo, pumurupundo. O kaya, posibleng maayaw pong kalaban, na naglalataw talaga ngunyan si Gobmix Villaferte. Mayo pa. Dahil pa siguro kung malaban ang mga ini or mayong kalaban si Gobmix. Pero sa iling kaniba, baka ngayon may maglaban man ta. Presidential election. Pero ngayon, baad ngayon laban sa SGs kung sa Burulang. Digdi man sa Iriga, dahil pang napaplansya kung sisi daw talaga ngayaan mga kandidato man na mayor. Salado kan na grupo kan na Vice Mayor Rick Soliba. Sa luwas kaya, madadangog mo. Ngaya si ano baga ngaya, pigur ulayan pa baga ngaya kung sino no ko'y alpilor ngayaan mayor, Vice Mayor si Rick Soliba, ma-re-elect. Igwa man nagkasabing, sinuno ko yung ngayaan vice mayor, tas si Rick Soliba naman ang makandidatong mayor. Kundi, dahil pa man po bagang final na urulay sa lado kan grupo ni the Vice Mayor Rick Soliba kung si Sena talaga sendaan malaban sa kargo nga mayor sa presenting administrasyon. Dahil pa kumbaga sa maapang final na urulay o desisyon. Pero dyan sa Baaw, sure na daan na malaban sa kargong alkalde si Mayor Jeff Vicinio asinan sa iyang Vice Mayor dyan na si Josiling Malasarte. Sabi kan ibang mga nagmimero, nag-obserbar sa Baaw, magandang laban. Tanong man ngaya, kung sa derby ngaya, magandang laban. Magandang laban niya ito, magandang pustahan. Yan ang sabi, Hello. Ay alat daw may madali lang madali lang may bisita kita diyan na garo may public service announcement. Sir, follow up man tabi si Kik through the kinds of Kapuerte. I-follow up ta. O digdi po igwang nagsusulisit baga digdi 09988 palibasa Kik ang bigyo solicit mo na it ko na pati dahil nagutom akong bigla. Halis sa 0998-422-1960. Ay paabot ta ini sa Kapuerte. Bako bagang kuripot ang mga Villaferte para sarong pidaso sa naman gayud na slice na cake ang gusto mo. O itong sarong bilog ng cake. Itong black cup, forest. Uy, yan pati palanda Sabi ni Pading Cha, mas ramon talaga ngayon cake yan, Padi. Baad ngayon nangingidam ngayon, naghahagad sa Kapuerte ka ni yung cake na ini, Padi. Happy Natal Day to my ex-girlfriend, now my wife. Pambihirang nga tirada mo niyo ay. Mrs. P. Selva Tersinio, Padi Joter. Good evening also to Kathleen Bamban. Matindi ka talaga Pading Joter Tersinio sa mga tirada ay.
Naugma kong Marisa ka, nakulang atensyon ko pag sabi mong Happy Natal Day to my ex-girlfriend, now my wife, Mrs. Piselba Tersinyo. Ay, sana permi ka mong maugmang mag-agong, perming may lambing, sa lambang saro, sin magdanay permi ang pagkami naruotan nindo, ha? O, Happy Natal Day na lang po, ma'am. Dapat po talaga makalaog ang Bicol Light and Power Corporation na sa dirinig kong sa kanibos mon ta makatao. Ano man po na sisiguro man nindong ining proposed project na ini, Bicol Light and Power Corporation sa Rinconada. Dahil man nindo pwedeng masabing sa diri niyo ni Mongo sa kaniya kong El Revilla Fuerte. Proposal sa naman po yan. Kundi dahil pamambagang finality. Kundi ang iba pong mga member consumers ko, napo to nindo, gusto ninda. Na may kakumpetensya ang Kasureco 3 para may mapagpilian ng mga member consumers. Tano, ika po, abo mo ning competition ang Kasureco 3. Abo mo po na maglawag ang Bicol Light and Power Corporation. Kung abo mo po, diretso mo man po yan. Ano po? Base sa hula ni Madam Auring, si Kong El Rey ang unang Bicolano na magiging presidente. Aba, hali sa 0998-422-1960. Garo sa iling ko, mapa sa bokabularyo ni Kong El Rey na magkandidatong presidente sa nasyon kan Pilipinas. Tibad sa mga masunod pang mga taon, bad? Kung bagay yan ang hula man ni Madam Auring. Ali baga to sa ano to? 1960. Oy, si mga gusto pa mag-text, mag-text ka mo ta para sa ta. Pampaling stress. Mayo kang discount rebate. Igwa? Pag nagduman ka, Joter Tersinyo. Abot sabi yung guide ka ni yung sa ini yung discount rebate na ini. Mayo kang discount rebate. Anapot mo kay makukonfuse ako ta, si inot mayo kang discount rebate. Igwa? Pag nagduman ka, yan day ko aram. Pero, pag may sinasabing senior citizen ka gayod, bad may discount ka man. Pero kaya puan mong application kaya na ma-aprobaran kan management. Halimbawa, sa Kasureco 3 or Water District gayod, kung saro ka ng senior citizens po, para makaabil ka maning discount sa bilang pribiliyo kan sarong senior citizen, dapat may record ka na may mga requirements dyan, hali sa barangay, hali sa senior citizen na office, o dangan pag nagbabayad ka 100 below kilowatt per hour siguro po ang discount, may itatao yan sa imo, di ba? Pero kung bako ka pa man senior citizen, ano man tatawan kang discount dyan sa Kasureco or sa Water District. Mahanap buhay lang po kita mga tugang, iuubos na partner ang gabustang hanap buhay. 1995, idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buwan ng Abril bilang Broadcasters Month. Arawin man o ulanin, sa digmaan at sa kapayapaan, sa tagumpay at sa pagkatalo, sa lungkot man o sa saya, sa hirap at sa ginhawa, mula sa lupa, sa dagat at kalangitan, nananatili sa himpapawid. Para sa inyo, ngayong Abril, ipagdiwang ang Broadcasters Month, isang serbisyo publiko mula sa KBP. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan hatid sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat.
Summer na naman, kaya buwelong-buwelo sa mga gimmick at handaan. Ang sarap talagang kumain, lalo na ang mga malalamig na desserts, fruits at iba pa. Pero teka, ngipin nyo ba ay ayos pa? No problem, dahil may solusyon na dyan. Puntahan lang ang pinakabago, pinaka-high-tech at pinakamodernong dental clinic ngayon. Puntahan lang ang Zantua Nonato Dental Care. Zantua Nonato Dental Care. Affordable at garantisado ang kanilang serbisyo. Zantua Nonato Dental Care. Cool, as in malinig ang saindang lugar. Very friendly pa ang saindang mga dental staff. Bukas sinda Lunes sundong Sabado, alas 8 nin aga sundong alas 6 nin banggi. Igwa nin mga branches sa Iriga, Nabua, Baaw, Buhi, asin ang pinakabago sa Pili, Camarines Sur, Sanchua Nonato Dental Care. For appointment, please call or text 0995-674-7069. That's 0995-674-7069. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Mga tugang, balik kita sa programa. Nagbaoy sa Mayor's Office of Nabua. Makusugon ngayaan live anong mo digdi sa Muya. Naka-Facebook live ngayon kami digdi. Kaya palayogan ko ning good morning an piloto na gwapito ni Mayor Persimbulan. Si Mr. Bator... Mr. Bator, good morning. Tugang ni Market Superintendent diyan sa Nabua Camarines Sur, pati diyan sa Market Office. Nag-antabay si Martin Biloro, and diyan sa Mayor's Office si Mr. Bator Biloro. Yan man nga digdi si Kim, si Injok, si Dennis Ulaso, yaman man sa market. Sige ba daang pagdayda magdamog sa RPN, mayo da sa iyang libreng pisma sa kapisyel. Pambira ka talaga, paring Dennis Ulaso, ha? Uy, malulugi ka. An sa imong negosyong pismas, pisyel, mal mambagay ton. Kundi pag may naglibot da siya dyan sa market, sa lawgang market, sa mga negosyante, nakatune in sa programa kan RP in DCKI, tinataan niya dang sarong fish shield, saka sarong fish mask. Tayuan sa iyang negosyo. Pakonsuelo lang ngayon pa di. Nagkaantabay ngayon kami digdi. Kaya palayogan ko ng good morning. Saka si Julito, good morning. And saro sa staff dyan ni Mayor, nag-aantabay. Dyan pa lang sa Nabua mga tugang, igwaman mga nagpaparaborbor-tsurno kay Vice Mayor Marisa Bilitario Hao na lumaban ng mayor. Tumumang naman kay Mayor Persimbulan. Kung di ka nakaulay ko baga si Vice Mayor Marisa Bilitario Hao, inapot ko kung totooan nag-alis ko na barita, tubod-tubod nga kanda man niya kumalaban sa mga simbulan for mayor ngunyan na 2022 eleksyon. Sa kabarita ko niya ako, may one term kapaman palaan na mag-re-elect as Vice Mayor, tandem giraray ka mo ni Mayor Persimbulan. Kaya ang posibleng makalaban pa lang dyan ni Mayor Persimbulan, pwede giraray na maglaban si Attorney Figuracion or si former board member Bots Figuracion, Kanabuha. Dangan may saro pang general kan PNP na nagpalataw man kay itong makandidato man na kung bako ngayong gobernur, makandidatong mayor dyan sa party kan Nabua Camarines Sur. Kaya si Mayor Per, dahil man nagpapabaya, gabos man na tabang itinatao sa mga constituentes kan Nabua, update kan mga pangangaipo, taong mga grocery items sa mga nangangaipo, mga ayuda, mga patinampo haros nasa 98% na ata or 95% napasiminto na ang mga tinampo dyan sa Nabua kan na mag-agom na simbulan. Yan araw kayo mga opisyal kan na banwaan, mga sinsiro, saka nahihilingan talaga nin mga proyekto. Kaya hambog ngaya ito na malaban ngaya akong mayor sa simbulan. Kaya dahil totoo, sabi ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Bakong arog sa Nabua na talaga, ay sa Baaw, na si Jeep Vicinio saka si Jose Malasarte na mabakbakan sa masunod na eleksyon. Garo naglalataw na si Gorang Nagayti, garo suportado man si Joseling Malasarte. Masuportaman ki Jeep Vicinio ang sayang teyoon na successful businessman na si Roger Pera. Saka ano kayo nita si Jeep
yaon sa linyada ni Villaferte. Iyo an sa iyang linyada. O paano na si Alex Gaite? Sa na si Alex Gaite. Kijip bisin nyo ba? Masuporta? Okay. O siling malasarte. Naghahapot sa naman ng mga taga-Baaw. Diyan sa partikan na buhi, sure na si dating Mayor Ray Lacoste, iyo ang malaban sa incumbent mayor na si Margie Aguinildo. Ang hapot kung siya magiging vice mayor, tandem ni Ray Lacoste, aday pa baga nakakataram si Ray Lacoste kung okay na sinda ni Vice Mayor Balagot, kaalyado niya man yan sa grupo kan Villaferte. Dangan, sa bato, si incumbent Vice Mayor, Junjun Surilla, nasa panig na, nasa lado na po kan mga Villaferte. Itinaas na sa iyang duwang kamot. Kan mag-abang Villaferte, na iyon na an extra running mate ni incumbent Mayor Bernaldez. Sindapating duwa magsardiring tao man lang pala nini. Kundi marayan ta dakulang kagianan ki Mayor Frank Bernaldez na day siya tumangon ni Junjun Surilla. Ta si Junjun Surilla dahil ni kabali sa rigla. Kan mga nanggara ng Vice Mayor na pag nagkandidatong mayor, dadaogon. Ta ini palan si kadakol na kaya dyan pala na sa istorya kan politika sa bato. So mga nailihir na Vice Mayor na nagkandidatong mayor, daraog. Dahil ito, may mga nanggara ng mga Vice Mayor na ito, may mga mayor na kasurog sa kakaibanan sa pagkandidato. Si Junjun Surilla nangganang Vice Mayor, independent, mayong mayor na tandem kan panahon. Kaya garo nga mababari ang pagtubod sa istorya ng politika sa bato, taday siya kabali sa riglang ito, kung baga sa sultada sa Burulang. Malaban siya ang mayor, laban ki Frank, medyo nga magabat ang laban. Kung magayon nga ang laban sa Baaw, kung sa Burulang, garo mas maurag ngayang dalanon, magandang sultada, magandang laban, magandang pustahan ang bato kung nagkabanggaan ang duwa. Sa kata, nagkaulang lulo, sindalan matandim kaya magandang ngayon laban. Kung nagtandim na ang duwang makukusog na partido dyan sa kandidato, nagkasaro na, o kaya medyo ang magsabat pa sa indang duwa, medyo sasakitan na. Lalo na ang oposisyon, kung mayo ng madarang payo sa probinsya kang Camarines Sur, ang sabi kaniba, gabos dapat mag-CWC na. But sabi yun, kung mayo ng madara sa mga oposisyon sa Camarines Sur, gabos na po maglaog sa partido political kan mga Villaferte. Iyan, kung naakon ang mga oposisyon, ta kompleto naman po ang sendang islat, kompleto naman ang sendang linyada. Kaya duro di malas itong sarong mayor na kaalyado ninda dati. Duro di malas itong talon, itong tuminagbang sa partido kan mga Villaferte. Tatataan siya ning mauragon pa sa iya, asin pinakamaurag man dyan sa Pasakaw o sa Milaor, malaban kumbaga sa daing supog man na mayor, gabos na mga tabang na hinagad sa mga Villaferte, itinao ni Gubmix, itinao ni Elry Villaferte, ni Congressman. Garo na pangakuan man kan Butsurno, na nagbutsurno man sa iya, ay tatuminagbang na. O, kaya sabi ni Kong Elry, mayong utang na buot man ini, mayor man na ini, garo ingrato man. Bueno mga tugang, mapaaram na ako sa programa, sa ngarang kan sa kuyang partner, sa Lado Technical. Garo na pangakuan. Ano ngarang kayo ito iba Ano nga rin ka may nagtataram na iba? Saan daw to? Mangyayaring may nagtaram
Boses ko pati gayud. Nag-echo gayud ano. Diyan ka na lang mag-ano ka next ko. Sige. Pero naka-off man digdi yung ano Hinta daw. Ima na. Bueno, maparam na ko sa lado technical si Engineer Abby Turalio. Ang partner ko digdi saka si Engineer Tony Aguilar, Chief Technician. Si Jimmy Guanzon sa information, si Ma'am Kayla Ligacion sa opisina, ang samong finance manager na magayong-gayon. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas and si Rodel Cesaran sa tuyang maskuladong PSG dumaan. Salamat po kan sa indong pagantabay. Iniliwat si Joey Habanalim, salamat kan sa indong pagantabay sa mga Facebook Live viewers ta. Uy, day ko kayo nabati, aberda, tabarati yung ko daw po kamo. Bago ako mag-extra. Sa mga nagantabay, nag-participate sa text line ta. Sa mga antabay sa mga transistor radio. Uy, Diyos mabalos na maray sa indo. Ano po? Kundi sa mga nag-Facebook live ta ngunyan, dahil ko kahit ka muna bati ay. Kasubago. Kaya ilong ko daw kung... Yaon dyan si Hermanang Melanie Mendoza. Kan Limasol Cyprus. Thank you so much, Hermana. Si Joylyn Ilisis Gayas. Good morning po sa indo. Si Binos Prestado Bungay Salva. Thank you so much for watching. Si Hermanang Monica Piriki of Limasol Cyprus. Si Mr. Dirk Van der Geysen of Limasol Cyprus. Thank you so much. Sa gabos na dahil ko na po mababanggit sa Rosarota, oras na kan pagpaaram sa programa Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols,